Maganda. Maganda. Gabriela. Maganda umaga po. Maganda. Maganda. From K2. Maraming salamat po. Halika na. Thank you. The show is about to start. You have to show